Na aki kalono ka ntuku ya rua ri, uni na Kalawa ura umwe twikurikia cukuru, Kalawa neetire we athoma thomero ndaitari, arura cibitari ikie ya antu bara baina nthu. Ari umiruura, ntuku imwe ndi ambita mbire yu tukaliunge, nkonie ngwira ndita na ndamuthiata. Indi iria umbira kwikiria bwithaithia antu baa, kenda ona bara barabu amenya ithira abambura. Ntuku iu indi ambire mathabu au babuthithia. Indi auria mwachi o mbere, 3 plus 3 imbi, kana ithatu kuringanira ithatu. Abaurakia nechu nkontu ikio bamenya. Mwachi ekurua 3 plus 3, amwira i 2500. Ai, amwira we, ukaria mieri ingi wi ithatu. Eta ki mwachi o baili, amuria 3 plus 3. Mwachi amwailia amwira i Wednesday. Ai, amwira ari ntirauria ntuku ndauga ithatu kuringanira ithatu imbi, amwira ii Wednesday. Amwira we, ukaria mieri itanthatu. Eta ki mwachi o bathatu, amuria 3 plus 3, amwira i 6. Ai, amwira we nkona ukubua, ankonie ndi nkubanganirie into biaku aane. O ri twitite irio Kalawa amuria, ani atia umenye i 6? Amwira ndauga 2500 divide by Wednesday. Kethira unariire mwaka, tutikumenya ndu ndaitari etu Kalawa atwira. Purity Richard niwe munetwa mathithia na ningetwa Phineas Imana, tukatwa na ntuku ya rukiri mubango jwa kugukia.